1989. Ah, ti, che me ricordo? 89, cosa xe? 37 ani. Ma ti, che sapia, cosa ti che me ricorda? Concentrati, è stata una giornata speciale. Ma cosa vuoi da mi? Allora, dov'eri il 15 luglio del 1989? Rispondi. Pensa, 89, dai. Gero in giro a sonar coi Pitura, che gavevimo fato la caseta, Osigeno. Non fare il furbo, sappiamo tutto di te. In luglio cosa che xe? Te ndà in spiagia? El Redentor. El Redentor, a Venesia. Allora parla. Dov'eri al Redentore del 1989? Al Redentor del 89 navigavo, guaivo dentro un dirigibile che coreva un'ora e meza de ritardo. Adesso basta, o parli o sono guai seri. Go provà a ndar vedar quel caso de concerto dei Pink Floyd. Allora adesso ti ricordi? Ah, beh. Par forsa, che go scrito sora anca na canson. Ottimo, adesso raccontaci tutto. No serve che ve conta gnente, anca parché la canson xe longa. Piutosto ndè su internet e vardeve el zogheto che gavè sia sul telefono sia sul computer. E là vien spiegà tuto. www.skardy.it, www.skardy.it.